Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya yían de asé Arkan Army loiyóre, Bormar military loiyóre. Tóile dui zagar mazé beci larái soledde zaga ín óilde ekkán óilde Rasidong, ar ekkán óilde Mambiya. Tóile Rasidong odda Mambiyar mazé tóile 30 zon foijjonto Bormar military de asé mari félaiye de yían de asé goto hailla laráir mazé yíanoré confirm goijjé. Yar baade de asé aró Rasidong odda Mambiya town or mazé Bormaye de asé 200-250 military endilla team team de asé de feçar. Tóile zibá niki Bormar military ttu firing goijjé goredde yíanoré de asé Ontaje Village hoódde ziyán niki Ontaje Village area and the nearby hills. Murat dake binna 7ta baze lotiyóre 12ta 45 foijjonto tóile ziyán helicopter e attack goijjé Arkan Army re, Arkan Army r de asé spoken person ottu de asé yían statement. Tóile 150 zon foijjonto Bormar military tóile ítara de asé Manling Village hoódde Mambiya town or mazé ekta dinor uggúa baze foijjonto de asé tará eçe. Uggúattu hañzinna 5tta baze fone tun foijjonto larái soler en hoódde yían óilde ehónor news. Tóile Bormar military ókkolor de asé tará helicopter ókkol uottú use gorer. Helicopter di uottú de asé farar manúic ókkolore target gorer, tará honó cúde Bormar military ókkole tarár loiyóre ze tará fight gorer, ítararé marok, honó osubida nái. Lekin public ókkol geramor mazé roiyé de, public ókkol, general manúic ókkol, innocent public ókkolor uore tará de asé héndilla shelling, héndilla dhoóñr dhoóñr rocket launcher, héndilla átiyar ókkol use gorer. Zinor zoriya fara ókkol zoler, zinor zoriya manúic ókkol morer, zinor zoriya innocent manúic ókkol morer. Tóile ehón time óiye de Rohingya Musolman Arkanor zobinor de asé public ore basaibálla UN ottu de asé beci immediately de asé peacekeeping force diyóre, peacekeeper, ze tará cánti aman ane de force asé, inor beci zorurot, inor zoriya Arkanor zobinot cánti aibo de, inor zoriya Arkanor zobinor mazé Mongdo, Butidong, Rasidong, Saitu, Mambiya, Mrau, Mrahong, e zaga inor maincór cánti aibo de. Tóile inor mazé de asé, zodi manúicor malor edde zanor hefazot goríbolla buli Bormar government or uore decíttattú biccác nái, etolla buli autonomy r fight soler, self defense gorer, tóile self defense gorer, tóile Bormar military, Bormar government, Bormar honó government or de asé, hotár edde tarár hamor uore de asé trust building hoódde i rakí no farer public e, etolla buli añárattu internationally añára de asé focus goríbolla saidde ki añárattu peacekeeping force de asé beci zorurot, peacekeeping force e de asé zaga inot aman firai ani faribo de etolla. Tóile aijjar ziyán news eriya, tóile Democracy and Human Rights Party ttu zibá niki Mondur mazé Dus Muhammad Ewing hoóde zibá niki Hasim Daragar fua zibá niki búror mazé thiyai. Tóile ibáre goto hailla Borma District Election Commission ottu de asé ibáre cancel gorí diye. Tóile ibáre foila selection goijjé, candidate hísabe de asé búrot thiyaibolla ezazot diye. Tóile etodin baade añí hoódde ki ibar baf hoóde decítta no buli hoiyóre, election búrot de asé thiyaiye de candidate ottu ibáre cancel gorí di félaiye etodin baade. Ki hoór 2020 election or mazé, the rejections U Ewing who will elected Democracy and Human Rights Party r Mondu Township or, ki hoór ibáye, I was informed by the District Election Commission yesterday, goto hailla hoiyé en hoór, U Ewing say my father was not citizen yet. Hoóde añár baf añí ói diyar bóle decítta no accíl buli hoiyóre, tóile ibáre de asé cancel goijjé en hoór. Tóile añárar Rohingya Musolmanor de asé búrot thiyar fight accíl Bormar government loiyóre, tóile añára bút faiyum de yó no, bút eçe di faredde yó nái. Tóile Busidongot 300-400 bút di faribo, zetará Nengen Sap yó loiye, zetará de asé Nengen Sap oinne ítara endilla Mondur mazé de asé 300-400 bút di faribo. Tóile gura Mondu Busidong miliyóre 600-800 zani bút di fare. Tóile baki maincé bút di no faribo. Tóile hoçé 6 lak maincór mazé de asé 1000 maincé bút di faille, tóile eçe de asé hono búrot thiyai faribo, búrot ziti faribo, bút de asé MP boni faribo, yián no, ekkán añárattu fight, añárattu defense goron, añárattu de asé enkelabi ekkán zari accíl de yián, añára duniyar muúntu añára fight goridde, añára de asé Bormar government loiyóre fight goridde, nizor right olla, nizor hók olla yián. Tóile añára Bormar Election Commission hoódde ba free and fair no de yián ore añára clear gorí Añára foila lóti hoiyí, Bormar Election Commission hoódde ibá de asé, uggúa de asé, Bormar military ókkole murti banai diyé de uggúa commission, tóile ibáre ziín vote goríbo, election goríbo, ibá free and fair no, ibá de asé unacceptable, tóile Rohingya Musolmane vote di no faron, oinno zate vote di faron, tóile yiánore fura de asé mana no za, tóile hísabe añára fura Bormar zibá election, ibáre añára Rohingya community, añára ibáre ki goijjí, decide gorí di félaiyi. Ibáre añára fura de asé Bormar election, Bormar de asé Vanuatu election, ibáre de asé añára reject gorí. Tóile election, election no, ibá vote no, Bormar de asé military de suci miliyóre hod, de asé, tarar de asé Burmanization zibá niki asé, tarar de asé hatred de asé, koum forok, dormo forok, zat forok goríyore, tóile Borma koume bo táki faribó, baki gín eçe de asé no vote di faribó, vote ottí faribó, tóile endilla, tóile Borma hoódde ín de asé extremist de genocider ókkol, tarare de asé añára tarar insaf dabi gorí, tarare de asé sáza dabi gorí, tarare añára ICJ de ICC zoriya tarare dóriyore sáza dibolla añára de asé yiánore, ba mukammal yiánor uore añára othor. Bangladecor refugee camp or maze ze niki gótona, ze accident ín gótar, tóile ín de asé condemnable, yiánore de asé fura condemn gorír. Tóile eçe noiya de furan buli hoi hono kessú nai. Refugee hoile beggúnor dhoilla fura duniyar maze Rohingya koum asé de beggúnor dhoilla decor bútore baáre zetukkún asé beggún refugee, beggún refugee. Rohingya hoile zettór maze 2012 United Nation or de asé UN High Commissioner for Refugees, zibá niki ehón asé de Mister Antonio Guterres, ibáye Rangoon zaiyóre U Thein Sein ore zettór maze most persecuted people in the world en hoi félaiye, tóile eçe ar decor bútore baáre hono zagat Rohingya hodin bacá de asé doni foicá ola buli hoi nai, beggún de asé ek dhoilla ek borabor duniyar maze uggúa stateless hísabe. Tóile eçe noiya furan buli hoiyóre propaganda sára no foribo. Tóile eçe noiya de furanor maze hono ekkán osubida nai. Ódde osubida goredde itara óilde uggúa group, duwa group Bormar government ottu banai diyóre Rohingya community re de asé dóngco gorí félaibolla. Rohingya community re dóngco gorí félaibolla buli propaganda ín gorér camp or maze, tóile oin zolai der, gór zolai der, suri di haçahaçi der, guli maramari der. Tóile ehón Bangladecor army, Bangladecor police fiyada, tara de asé Rohingyar de asé hórafire tara nizor suke deker, tara ínor uore tara tuaiyóre, ódde de asé action ókkol luwa forer. Tóile añára tara action lodde yiánor hono hélaf de no. Bangladecor government ore añára already request goijjí, tuáñra aiyóre zoldi hóraf manúic ziín camp or maze ussani gorér, tarare dóri, tarare sáza do. Itarare sáza diya foribo, ar zodi sáza no de dóile, hórafi gorítte tara no báfibo. Ze tara hórafi gorér, Rohingya community r hañsé de asé request gora za, tuáñra ze hono kiye hórafi gorér, ze hono kiye oin dórai der, ze hono kiye guli marer, hátiyar loi duñrer, lamba dóñr loi duñrer, tóile crime ókkol gorér, itarare tuáñra dóri de félo, itarare sázar mukamuki goró, tarare sáza zodi no do dóile, tuáñra nizor de asé, citizen, tuáñra nizor mustakbal, 40 lak koumor mustakbal fura hóraf ói zaibói goi, etolla buli. Tóile añára eçe register de unregister buli hoi hono hotá nai, refugees just beggún ek dhoilla. Ín óilde mastermind goredde, misinformation goredde. Tóile eçe de asé, noiya refugee ódde fura refugee hoi hoiyóre, unregister ódde register buli hoi hoiyóre, eçe de asé, propaganda ín gora no forer. Refugee hoile beggún ek dhoilla. Tóile ehónor time ot eçe de asé ódde munna group ódde oinno group, tara de asé grouping gorí, tara de asé fozzat goredde. Ín Rohingya no, ze tara fozzat gorer, ze tara koumor bútore propaganda gorer, ze tara koumor bútore de asé endilla hámela gorer, endilla de asé attack ókkol gorer, maiyafuaindor uore attack gorer, morotfuaindor uore attack gorer, oin zolai der, gór bari fura de félar. Tóile ehón manúic hoódde ínottu no din asé, no dormo asé, no ínottu insaniyot asé, hín de asé jahiliyoti gore de, hín de asé zalem ókkol, itarare sáza dibolla buli, itarare sáza dibolla. Bormar government e e Rohingya community re de asé, Rohingya ze uggúa insafor ettefaki asé, ibare dóngco gorí félaibolla buli, Bormar government e Aung San Suu Kyi asé, Rangoon ottu Bormar government e de asé 6000 lakor de dase bajet goijjé, cúde Rohingya community re dóngco gorí felaibálla, Arkanor zobinoré fana gorí felaibálla. E thiañ íba, e sontaras, dahait, gunda partir átor mazé thiañ di, Rohingya ze tará insáfolla tiyari, taráre dóngco gorí felaibálla buli, e aijja dase ettór propaganda kemor mazé soladde. Ó Rohingya koum, e manúic inore joldi dóro, dóro, dóriyore tuáñra fulic fiyadar sát loiyore dóri taráre gosái de félo, gosái di taráre ziyólor mazé taráre golai de félo, sáza de félo. Yián añára dase zendilla condemn gorir, yián dase condemnable, ar dase yián unacceptable, yián dase, yiánore dase nizorttú nizore dase córmon zorurot. Rohingya koumottú, oinno oinno zat, oinno oinno koumor muúntu nizor ekkán dase ijjotor sual, koumiyotir sual, insáfor sual. Nizore nize dase añárattú, e dase duniyair muúntu, e Rohingya community ibar dase, ze tará guideline der, murubbi ókkol tará dase icára der. Inde koum inor dase loiyore añára muúmikká zaite añára nizottú nizottú dase añárar riya lager. Tóile endilla tuáñra roiyó, bála gorí táko, tuáñra dase onno hóraf manúicor zaga dase refugee kemot ói no fare. Hátiyar olar zaga refugee camp no. Refugee camp innocent manúic ókkol. Ítara aijja eçe dase eddukkún soler. Yián de ekkán fura zatolla, koumolla ekkán image hóraf ói zargói. Fura koumor ekkán dase namor uore dase dhoóñr dase luksani aiyér. Tóile insáf hontú faiba? Bormar mazé de Mogor gór ekkán de zali di no faro Rohingya ókkol, ekkán Mogor gór zalilo né? Duizon military ziyata dóri ainno de asó né? Duizon military to ziyata dóri aini faijjó de nai. Eçe dase sót sót dase injury gorí felor, gail gorí felor, 30 zon, 40 zon haçor.